Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аибашьцәа ирывагыланы руал нарыгӡон аҳақьымцәагьы. Иахьатәи адырраҭара изкуп Аԥсны афырхаҵа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҳақьым, арратә госпиталь аҳақьым хада ихаҭыԥуаҩ Гурам Шоуа. Бзиара шәымаз! Шәахәаԥш апрограммаҿы: арратә госпиталь иахьатәи аҭагылазаашьа. Санаторий МВО анадыркы ашьҭахь, уа иҟаз аппаратурақәак ҳарҭеит. Аибашьраан аҳақьымцәа русуреи аевакуациатә ҭыԥқәа реиҿкаашьеи. Ҳалшарақәагьы маҷӡамызт, ҳара амашьынақәа ахәцәа злаҳгоз ҳаман, авертолиот ҳаман. Аспециалистцәа разыҟаҵара азҵаара, агоспиталь аҿы иазхоума аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара? Агоспиталь еиҿкаан атәылахьчара министрс иҟаз Сулҭан Сасналиев иусԥҟала 1995 шықәса рзы. Ҭыԥс иалхын афизика-техникатә институт амедико-санитартә ҟәша ахыбра. Аусура ианалага аштат хәҩы заҵәык ракәын иҟаз. Гурам Шьоуа урҭ дыруаӡәкын. Ари ахыбра аиқәырхара ҳахьымӡаӡеит, ари ахыбра 28 рзы сентиабр ақырҭцәа анцоз амца ацрарҵаны ицеит. Ари ҳахьгылоу ахԥатәи аетажи, аетажқәа зегьы-зегь былны иҟан. Шәанааи, аусура шәызлалагеи? Аусура, са санааи ара хада ҳақьымс сҟарҵеит Гәылрыԥшь араион. Аҭыԥ алхра ҳалаган, ари ада аҭыԥ уаҳа иаҳмоуӡеит, избан акәзар уаҳа абольницақәа ыҟаӡамызт. Ари былны игылан, аха, ну, ҳгәы каҳмыжьит, иҟоу ирыцқьаны, иӡәӡәаны, ишәны аусура ҳалагеит, уи шықәсыки бжаки раҟара ҳагеит. Ҩ-етажк, хирургиа, травматологиа, терапиа ҳәа иахьыҟоу, абарҭ ҳрыцқьан, нас ауп ачмазаҩцәа рышьҭаҵара ҳаналага. Ишәывагыладаз, ишәыцхраауадаз усҟан ара аҳақьымцәа? Рацәан усҟан. Ну, хәыҷык аԥсҭазаара зыԥсаххьоу Абџьамиади ҳәа даан, Тарасиан ҳәа даан, даара аҳақьымцәа ӷәӷәақәа ари араион аҿы аус зуаз. Нас ара инхоз аерманцәа, аурысцәа, ақырҭцәа, иаанхаз ара аус зуаз иаразнак иааит арахь аусура. Ақырҭцәагьы ыҟазма аус зуаз? Ақырҭцәа ара аус зуаз аӡәгьы даанымхаӡеит. Ара ари агоспиталь аҿы, ақырҭцәа ргоспиталь акәын, урҭ зегьы цеит. Егьырҭ ақырҭцәа ара инхоз аус зымуаз ааит арахь. Санааи адырҩаҽны, адырхаҽны иаразнак иааит, амедсестрацәа, аҳақьымцәа аӡәгьы дааӡамызт. Аибашьра ианалагаз Гурам Шьоуа ареспубликатә онкологиатә диспансер аҿы хирургс аус иуан. Мызкибжаки аибашьра раԥхьатәи амшқәа раан Афон Ҿыцтәи агоспиталь аҿы ахәцәа идикылон. Ешыратәи абаталион анеиҿыркаа, уахь десит, амедико-санитартә баталион деиҳабны дыҟан. Так, всех обезболили. Аман сахьгылаз, ҳахьгылаз баталион, эвакопункт ҳәа иахьгылаз асааҭ 4 рзы ашьжьымҭан ихәыц дааргеит, ҳа ҳсолдаҭцәа ҩыџьа ицын. Иацәажәара салагеит, аӡӷабцәа капельница ақәдыргылон, иацәажәара салагеит, иухьӡуи, ԥсышәала сцәажәон. Ԥсышәала изеилымкаауа анызба, урысшәала салагеит. Избан акәзар, аԥсшәа ззымдыруаз рацәан. Аха сышьҭахь игылаз ҳара ҳсолдаҭ, уи издырӡом уи аҟара, иҳәеит. Ишԥизымдыруа, иарбан бызшәоу, ақырҭшәа удыруазар уиацәажәеит. Дызусҭда, дақырҭуама? Ааи. Ақырҭшәа хәыҷык здыруеит сара Қырҭтәыла. Қырҭшәала сиацәажәан, иаргьы ила аатит. Ари ицыз ус иҳәеит, уара мыжда, иҳәеит, иулшо зегь ҟаҵа, иҳәеит. Ас сихәаԥшын, избан уара уиаҟара угәы зхьаауеи сан, уара мыжда, 800 метра сҟәаҟәа дықәыжьны даазгон, иҳәеит. Иара арахь уихәаԥшыр, 110 кьыла деиҵаӡамызт, ара игылаз дхәыҷын, 60 кьыла раҟара акәын дахьыҟаз, дызлааугеи сан, уара иудыруеи, иҳәеит, деиқәҳархар уахь ҳаҳҭқәагьы ыҟами, иҳәеит, ак ҳаԥсахуан, ак ҳмыӡбози, иҳәеит. Аибашьраан, нас, ишәԥыхьашәозаргьы ҟаларын, итҟәаны иргазгьы аибашьцәа ацхыраара рышәҭар акәымзи, убри аан имариазма? Ацхыраара аганахьала итҟәаны инаргоз, ихәны инаргоз, абаталион аума, аӡӷабцәа роума, Еилых ҳамаӡамызт ҳа ҳзын, ари дақырҭуоуп, нас иҟаҳҵап, мап. Нас ҳәа ус ҳәа ҳамаӡамызт, ишахәҭаз, медицина аганахьала ишаҳәо, ауаҩра аганахьала ишаҳәо, убас акәын ишыҟаҳҵоз акәымзар, узырԥхашьо аус цәырҵуеит иахьугалакгьы. Иахьагьы ари ахыбраҿы аус руеит аибашьра анеилга ашьҭахь араҟа аусура иалагаз. Абри уажәтәи аҳақьымцәа русуреи аибашьраан русуреи еиҽҳарԥшызар, еиԥшу ҳәа акыр ыҟоума? Иара структурала еиԥшызар ҟалоит, аха даара даҽа еиԥшым усуп. Ара ачымазара ҳәа еиҳауп, аибашьра анцоз ахәцәа еиҳа еиҳан, ахәцәа рус даҽакуп зынӡаск, ахәшәтәра аганахьала. Аха усҟан ишәоуаз аԥышәа уажәтәи шәусураҿы ишәыхәома? Ааи, иҳахәоит, конечно, избан акәзар, аԥышәа дуӡӡа ҳақьымцәа ироуеит аибашьра анцоз, агоспитальқәа рҿы аус зуаз, даара аԥышәа ду роуеит, конечно. Ааи. Ааи. Шԥа? Узыргәамҵуа ҳәа акрыҟоума? Есыҽнытәи аҳақьымцәа ируалны иҟоу аритуал ачымазаҩцәа ирылсны ргәабзиара зеиԥшроу аилкаара. Арратә госпиталь аҿы иахьазы амедицинатә цхыраара рырҭоит амчратә усбарҭақәа рҿы аус зуа, арратә маҵзура иахысуарадагьы егьырҭ ауааԥсыра. Иааизакны 35 нызқьҩык инарзынаԥшуа есышықәса араҟа ацхыраара рырҭоит. Ростовтәи аспециалистцәагьы арахь ааԥхьара рышәҭоит. Убри апрактика шәалацәажәар сҭахын. Уи апрактика аганахьала даара иӷәӷәоу аспециалистцәа ҳзаауеит ҳара, урологиа аганахьала иаҳзаауеит, ибзиан травматологиа аганахьала иаҳзаауеит. Абри профессиак рганахьала макьана аус еицаҳауеит Урыстәылатәи аҳақьымцәеи ҳареи. Ауаҩра зны-зынла шьоук ирҭаху иаауеит, мызкы аус руеит, ара гуманитар ҳасаблагьы аус аныруа ыҟоуп. Ну, уа аиҩызаратәы еиҳа ицоит ари еилацәажәара аҵкыс. Иахьазы ахәшәтәырҭа штатла еиқәшәоуп ҳәа рҳәаратәы иҟоуп. Есышықәса Аԥснынтәи ааҩык аҿар атәылахьчара аминистрра абзоурала Урыстәылатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рышҟа ирышьҭуеит, еиҳарак Санкт-Петербургтәи арратә академиа ашҟа. Урҭ иалганы ианаалак ари агоспиталь аҿы аусура иалагоит. 30-ҩык инарзынаԥшуа хынҳәхьеит Аԥсныҟа. Ианаалак ара шықәсык аус руеит. Нас ординатура ҳәа иҟоуп, ҩышықәса иҳашьҭуеит. Уигьы ҳара ҳаилацәажәан ҳауп, Питертәи академиа шықәсык аус ара ируеит, нас ҩышықәса иҳашьҭуеит. Убыс иԥсах-иԥсахуа ҳаауеит, ординатура иахысхьеит, иахьатәи амшала 15-ҩык еиҵаӡамкәа иахысхьеит. Нас узкая специализациа ҳәа иҟоуп, ршара ҳалагоит, агоспиталь аинтерес иамоу, имаҷу апрофессиақәа рацәоуп, рентгенологиа, сосудистая хирургиа ҳәа иҟоуп. Убыс иаҳшоит, профессиа специализациала еизаҳгоит нас. Штатла шәеиқәшәоуп ҳәа шәҳәар шәылшома? Штатла ҳаиқәшәоуп, иақәхоуп, аха уиаҟара ирацәаны иагӡам. Ацҵарагь мариахоит, уи ҳа ҳзын зегьы аизара ианалагалак, уи аштат ҿыцқәа ааҳартыртә ҳәоуп, уи проблемаӡам ҳа ҳзын. Насгьы аԥсахра ахәыҷқәа, аҿар ааиуеит, аиҳабацәа хәыҷык ҳнаскьалап, убыс иԥсахуа ҳцазароуп, уаҳа аԥсҭазаараҿ ус иҟоуп, ҳара уажәы ҿыцны акы ҳмыӡбозар. Ахәшәқәеи аусзуҩцәа руалафахәи ахә рыхшара ахахьы иагоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аха ипроблема дуны иаанхоит ахыбра аҭагылазаашьа, акоммуникациақәа акырӡа иажәхьеит, аиҭашьақәыргыларақәа рымҩаԥгаразгьы иаҭахуп имаҷымкәа аԥарақәа. Агоспиталь аҿы зегь реиҳа ихаданы иқәгылоуп амедицинатә техникала аиқәыршәара азҵаара. Иаҳҳәап, абри арентген злаҟарҵо аппарат 25 шықәса раԥхьа араҟа иргылан. Уи аахыс абри ала ауп аус зларуа. Санаторий МВО анадырк ашьҭахь, уа иҟаз аппаратурақәак ҳарҭеит. Аҭахрақәа рацәоуп нас ари ахәшәтәырҭаҿы, аха зегь реиҳа ихаданы абри зҵаарас иқәгылеи иахьа? Са схазын иқәгылоуп исҳәарц исҭаху, аус зуа абри агоспиталь аҿы коллектив. Убри хьчазар бзиан. Избан акәзар, даара опыт рымоуп. Ахәыҷқәа изызҳауа, аҿырԥшра ӷәӷәа роуеит урҭ рҟынтәи. Ари игылоу аҩнра урбгар ауеит, ҿыц ургылар ауеит, аха аколлектив аизгара даара ицәгьахоуп. Гәымсҭатәи афронт аҿы иҟаз амедикцәа уажәы сахьыҟоу аԥсшьарҭа ҩны Ешыра ахыбраҿы еиҿыркааит аевакуациатә пункт. Ахәрақәа змаз аибашьцәа араҟа раԥхьатәи ацхыраара рырҭон. Анаҩс иааигәаны иҟан атоннель, уаҟа иԥхьакны игылан адәыӷба. Ацхыраара зырҭаз аибашьцәа уи иақәҵаны ирышьҭуан Гәдоуҭатәи ахәшәтәырҭақәа рышҟа. Аибашьра аҽны амза 27 рзы Аҟәа анаҳгаз ауп, ҳара аибашьра нҵәеит ҳәа акәым ишеилаҳкаауаз, ус ауп. Амза 27 рзы сааҭ 3 реиԥш площадь, Дом правительства ҳәа изҿу убра. Гәалаҟара зеиԥшраз усҟан? Ҳгәалаҟара, ҳара уи ҳашьцылашәа ҳаҟан, ҳашаиааиуаз, избан акәзар, уажәы гәырӷьара дук ыҟан, аха агәырӷьара шԥаҟамыз, аха уиаҟара иаҳзеилымкааӡацызт макьана, избан акәзар, арахь ааскьара ианалага, ҳусқәа хәыҷык ирацәахо ианалага, 10 минуҭк раҟара ҳақәгылан, еибабаз аԥсшәа ааибаҳҳәан, ҳус ҳалагеит. Даҽа ҩымш еиҭах аибашьра цон, амза 27-нӡа, 30-нӡа. Аха вот аиааира ҳгеит, ажәабжь рылаҵәеит нас Аԥсны зегьы, аха шәус рацәан усҟан, ихәызгьы рацәаҩын. Уиаҟара аамҭа ҳамаӡамызт аԥсеивгаха, избан акәзар, уа аибашьцәа иахәцәаз ҟалеит, гражданское население ҳәа иҟоу, урҭ рыцхраара аҭаххеит, избан акәзар, абольницақәа аус руӡомызт, иахьцоз рыздырӡомызт. Медицинатә баталион ҳәа иҟаз убриоуп аусура иалагаз агород аҩныҵҟа, ари мышкы, ҩымш. Ҳара ҳус ҳур акәын, избан акәзар, ажәлар аподвалқәа ирыҵан, урҭ ҭыҵуа ианалага, нас ауп ианааба ҳус даара ишыцәгьаз, нас Гәдоуҭантәи аҳақьымцәа аарышьҭуа иалагеит, аҩбатәи абольница аԥхьа аусура иаладыргеит, адкылара. Иуадаҩын даара, ани агәырӷьара гәырӷьароуп, 10 минуҭ, 15 минуҭ угәырӷьап, аха нас унаԥшы-ааԥшыр, аусутә рацәан. Насгьы иангәырӷьо аграницахь ҳдәықәлар акәын, аибашьцәа ҳрыцзар акәын ҳара. Даҽа хымш раҟара аибашьра. Нас абри аԥсеивгаха, абар уажәшьҭа аиааира ҳгеит, уажәшьҭа хәыҷык ҳаԥсы ҳшьартә ҳаҟоуп ҳәа анбеилышәкаа, абас ианбаҟала абри аамҭа? Ингәыр, ацҳаҿ ҳаннеи, 3 асааҭ убра ҳгылан. Усҟан ауп хәыҷык ҵәыӡақәак аанаҳкылан, ҳхны ҳандәықәла. Убри ауп аԥсеивгашьа иаҟалаз. Нас адырҩаҽны аусқәа даара ирацәан, еилаҩасуаз рацәан, иҟьалан агруппақәа ақырҭцәа иалаз рацәан, ахәцәа рацәахеит, миновзрывные травмы даара ирацәаны, адырҩаҽныҵәҟьа реиқәырхара ҳалагар акәын, избан акәзар, ирыздырӡомызт ажәлар аминақәа ахьышьҭаз, рыцҳара даара ирацәахеит уи аибашьра аҽны ашьҭахь. Аибашьраан нас ирацәан ус ацхыраара зышәҭазгьы, аха иҟазма абас шәгәаҿы иахьагьы ижәгәалашәо хҭыск? Гәалашәара даара ицәгьоуп, аха есымша, есыҽны ҳгәы ҳзырхьуаз аусқәа ҳрықәшәон, избан акәзар, аибашьра хыла ихәыз иоума, снарядла ихәыз, есымша ахәцәа ҳауан, есымша иҭахоз ҟалон. Ҳалшарақәагьы маҷӡамызт ҳара иҳамаз ахәшәтәы, ахәшәқәа, амаругақәа. Амаругақәа рзын ҳара даара ибзианы ҳахиан. Амашьынақәа ахәцәа злаҳгоз ҳаман, авертолиот ҳаман. Аха зны-зынлагьы иҟалон, шәасҳәап, даара иџьоушьаша аусқәа, узқәымгәыӷӡоз анеиқәхоз. Ус ҩыџьа-хҩык раҟара аҷкәынцәа сгәалашәоит сара, аибашьра анынҵәа ашьҭахь 10 шықәса раҟара нҵоуп. Дареи сареи ҳанеиқәшәа, рыхҭысқәагьы иаара исыздырӡомызт, рыԥсы шҭаз шдәықәсҵаз здыруеит, аха уи ашьҭахь ҳусқәа 15 шықәса анҵы ашьҭахь џьара ҳанеиқәшәо, аҷкәынцәа еибырҳәоит, абас сашьа абна дырхәын, аҳақьымцәа аппарат ҿыцк рзаарган, иҟарҵан, деиқәдырхеит ҳәа, нас аҵаара саналагалак, аччара салагоит. Нас исгәалашәара салагоит. Абри уажәгьы ҭабуп ҳәа шәасҳәо ыҟами? Изгәалашәо. Ҳара ҭабуп еибаҳҳәаӡом. Аиаша ҳҳәарами, зны ихәмаруеит, ҳаиқәзырхаз уароуп, анахь-арахь, убригь хәмарраны, ҳахәмарноуп, избан акәзар, ҳаихадаз, абџьар зкыз, ҳАԥсны еиқәзырхоз, сара сеиқәзырхоз, сҭаацәа еиқәзырхоз дара ракәын аҭабиа иҭатәаз, аиаша ҳҳәарами? Иҳалшоз акы рыгҳмырхар акәын. Аиааира ҳанаԥыло, нас, шәа шәзызхәыцуеи? Акоуп сзызхәыцуа, са исгәалашәоит, аибашьра анцоз, 83 шықәса ихыҵуан Аргәын Миша Афонтәи даҟан. 83, 84 раҟара шықәса ихыҵуан. Есымша дгылан ус иҳәон: «Аразҟы шәымаӡамызт шәара, есымша аҵәца анаанаҳкылоз аибашьра анцәа иҟаимҵааит», ҳәа иҳәан. Аха шәара аразҟы хәыҷык ишәмоузар, шәхәыҷқәа ирмоуаат. Аибашьра уаҳа анцәа иҟаимҵааит. Ҳхәыҷқәа ирымбаат, убриоуп са сзызхәыцуа, зегьы исҭаху. Амалгьы, аиҵыҵрагьы, уи зегьы-зегьы амш бзиақәа ирызкуп. Аибашьра атәы даара ицәгьоуп. Ҳхәыҷқәа ирымбаат, уаҳа еиӷьасшьо са схазынагьы исзыԥхьаӡаӡом. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, итрадициатәу аблиц, шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Ҳусураҿы зегь реиҳа ихадас иԥхьаӡо ауаҩы иоуп, ауаҩы игәабзиароуп. Ҳапрофессиа злаҟоу ала уи ҳазхәыцуазароуп есымша. Профессиа иаҵанакуа аҟазара рӷәӷәалатәуп есымша. Ауаҩы игәабзиара уазхәыцуазароуп. Шәызлаҽхәо ҳәа акыр алышәкаар шәҭахума шәусураҿы? Ҳзықәгәыӷуа агәыӷрақәа ҳауп. Аҿар изызҳауа. Лабҿаба иубоит, ҳаԥхьаҟатәи аус, ҳара ҳзыԥсахуа даара агәыӷра дуӡӡа ҳауп. Ҳа ҳаҵкыс иеиӷьхоит ҳәа. Наҟ-наҟтәи шәыпланқәа ҳрылацәажәозар, абри ашықәс ҳазҭагылоу, инашәыгӡар шәгәы иҭеи? Ҵакыс ҳаԥхьа иқәҳаргыло са схаҭа схазын изыскуазар, уаҩԥшӡас абри ахәыҷқәа иаҳааӡо, ҳара ҳзыԥсахуа ршьапы иаақәыргыланы шьшьаҳәа аҩныҟа ацара. Иҭабуп идуӡӡаны.